Welcome to school two. School two. See, I'm not collecting 2,000. Your money is 3,000. What do you mean now? I've been turning all these corners since, you are telling me 2,000. My money is 3,000. I have told you. Told me what? I cannot pay you 3,000. Give me my money. Which 2,000? Just from this bus stop to here, and you're telling me you're going to collect 3,000. You know how much fuel is now? 3,000 naira. It's only I've been carrying since through all this traffic. You are telling me. You are carrying all the old iPhone and carrying all the old parts. I was even thinking I was carrying somebody. Take 2,000 naira. 3,000. 3,000. I'm not giving you anything more than 3,000. You are looking for trouble. More than 2,000. You are looking for trouble. That's what you are doing now. Oga, how far? How you dey? Okay, how far? Wetin happen? I dey hear una dey shout. Okay. Imagine this one. Oh. I've carried her since all these whole places now. We are getting here now. She's giving me 2,000. She's the one buying fuel for this motor. Can you imagine the nonsense? Yeah, yeah. 2,000 for what now? How much is your money? My money is 3,000. This man picked me at that bus stop. Which bus stop? Just this bus stop here to this place, and he's saying 3,000. Your money is 3,000. Well, sorry. Have you given him any money? I'm giving him 2,000. No, don't worry, don't worry about it. Don't worry. I'm not collecting 2,000. I will give him the 3,000. Now you are talking. You know, I'm a very nice person. You are very lucky. People know me. You are very lucky that he's going to pay. You are the one that is very lucky. Amen. Bros, you think I'm joking? You cannot even do anything. Come now. Okay. Okay. Thank your God that somebody is paying for you. My guy. Thank you. Come, come, You are lucky. You are the one that is lucky because you don't even know. Alpha, abeg, you have carried gun, stand on the road and rob. Give me 2,000 for your hand there. Want to collect 3,000 from here. How you go say make I give you 2,000? Give me 2,000. We go go ATM. Go, I will go give you the money for ATM. Ha. Abeg, you get wetin I wan use am sort. This 2,000 I get for you, I wan use am go do something for that place o. Abeg, abeg. You go give me o. I will give you now. Oga, if you dey give am, abeg, time no dey. Traffic too much for Lagos. Traffic too much. It's okay now. Shebi I said I will pay. Let me talk to this man. This man is very rude. Na 2,000 I dey give you. No wahala. Oga. You know you can be prosecuted for that. Complete. Okay. Thank you. God don save you. You are very lucky. Nonsense. No, na so una go dey carry. You are very lucky with this your rubbish car. You dey post. You know, I'm a big boy in this area. People know me. I'm a good Samaritan. I help people. Yeah, so I just saw you. I say, let me help you. Thank you very much. So I was thinking maybe you can just give me your number so that we can be chatting. I don't give my number to strangers, so. You don't give your number to strangers. Funke! Funke! Emmanuel, are you telling me the truth? I don't give out my number to strangers. You don't give stranger your number. Ah, baby. See my boyfriend. What? Good afternoon. Baby. This is a good Samaritan. The Uber man just left, you understand? He was just giving me problem. Just from this bus stop to here. Have you paid him? He paid for the Uber. Funke! Yeah. Funke! Funke! Congratulations, young man. Thanks, man. Oh, Ijanu, oh, Ijanu, You give me my 2,000. Na why you dey hold me for cloth? Who dey go the ATM wey you tell me make I go collect my 2,000 like this? Na why you hold me for cloth? 2,000 na small money na. You go leave my cloth na, make person notice say na one big matter we dey talk about. If no be this guy wey I tell make he. Chai! Ijanu, oh, Ijanu Selika. What? Funke? Funke? Emmanuel, are you telling me the truth? Apostle will hear of this. I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Ah, ọmọ ọdún 16 years. School 2. Na there we dey, na there we dey. So, ladies and gentlemen, all our great viewers and subscribers, we want to say thank you for watching this episode. I hope you love it. Yeah. And we promise to keep bringing great, great more episodes to you. Remember to tell a friend and share with them. Our comedy is a family comedy, it's a classic that everybody can watch. No be lie. Yeah, keep watching School 2.